Vondoag well ekj wada von räden von Leew, aundre leewen, un Leew es frintlich. Daut sajcht en 1. Korinta 13, Varsch 4, sajcht et, Leew es frintlich. Waut meent daut, frintlich sennen? Meent daut bloos een frintlichet Jesecht haben? No, frintlich sennen, daut meent, daut wie aundre behaundlen soo aus een Frint. Auf daut Framde sent, auf daut aundre Menschen sent aus wie, auf daut eene aundre Kultua, auf dee von eene aundre Kultua sent, ooda auf daut onse Frind sent. Leew es frintlich. Leew, dee deit sikj frintlich oppstalen. Wan eena veleicht wajchfoat un eena sitt mau eemol, doa sent een poa junge Mejales un dee haben eene plaute Reif. Waut deit eena? Foat eena bloos verbie un dan kaun see denkjen, jo, dee haben je Cellphone, dee kjennen je äare Frind von, dee kjennen äa halpen komen. Oba Leew es frintlich. Leew, dee deit dan, dee helt dan stell un halpt de Mejales ooda Junges, waut emma, de Reif aunsaten. Leew, dee deit waut om een Frintstekj to jewennen. Leew es frintlich. Daut es bloos een Poat von de Leew. Gott es Leew, aulsoo frintlich sennen es een Poat von Gott. Gott, dee well haben daut, wan wie zemorjes to Oabeit gonen un de Menschen fangen aun nenn to komen un een frintlichen gooden Morjes jeft, dee aunerkjanen, daut moakt de Menschen soo feelen, daut eena räakjent dee waut, daut eena acht dee waut, bie eenem sent see waut wieet. Un Leew es frintlich en aule Wäaj. Wan eena Menschen hankjrieen deit, framde Menschen, un dee haft Kjinja, dan sat eena sikj nich bloos dol un fangt aun to spazieren un lat de Kjinja sikj weeten, dan acht eena de Kjinja waut. Nuscht moakt et, daut ekj mie dolla jeleeft feel, aus wan ekj enwoa, daut Menschen miene Kjinja waut räakjnen. Un wan ekj mau eemol hia von aundre Menschen, oh, dee un dee Jung, dee es soon frintlicha Mensch, daut es soon feina Mensch, däm räakjen ekj waut. Auf dee daut weeten, daut daut mien Jung es ooda nich, oba daut moakt mie jeleeft feelen. Wan dee miene Kjinja waut räakjnen, dan moakt daut mie jeleeft feelen. Un daut es soo aus Gott uk es. Wan hee enwoat, daut wie siene Kjinja waut räakjnen, dan feelt hee soo, wie leewen am. Aulsoo frintlich sennen es een wichtja Punkt. Frintlich sennen en aule Dinja emma no trachten, aule Dach, daut wie wellen frintlich sennen. Wan ons mau eemol waut oajch jeit, dan een kort Stootje, dan feelt eena sikj nich frintlich. Eena feelt sikj soo, okay, nu mott ekj dit ieescht utfinjen, woo dit schauft, ooda wan ekj mie aum Finja jeduacht hab met een Homa, dan wudd eena daut leefste dän Homa wiet wajchschmieten, dan feelt eena sikj nich frintlich. Un daut es uk nuscht met oajch doamet. Wie gonen derch Dinja en dit Läwen, waut ons mau eemol hastich gaunz aum endren doonen, oba äwa daut Gaunze, daut saul ons Jebäd aule Dach sennen, daut wie kjennen frintlich sennen, daut wie kjennen ne Halp sennen to Menschen, daut Menschen wudden soo, aule Menschen rom ons wudden soo feelen, wie wieren äare Frind. Eena kaun goanich Onvejäfnis haben en eenem sien Läwen. Wan soo schwind aus eena daut haft, dan es eena nich mea frintlich. Wan eenem waut jeworden es un eena woat doll, dan es eena nich mea frintlich. Un daut es waut Leew es. Leew es frintlich un daut es een auledachscha Feit waut wie haben. Een auledachscha Kjrich, een auledachscha Kjamf waut wie haben, daut wie to aule Tiet kjennen, to aulem frintlich sennen. Wan Leew es frintlich. Un onen Leew es daut onmäajlich, Gott woljefällich to sennen. Onen Leew kaun de Gloowen nich schaufen. Derch dit woaren aule Menschen weeten, auf wie Gottes Kjinja sent, auf wie Leew haben. Un een Poat von de Leew, daut es frintlich. Waut kjenn wie doonen? Aule Dach sell wie doano sträwen. Waut kjenn wie doonen, toom frintlich sennen? Waut kjenn wie doonen, toom daut Menschen Leew feelen? Un maunchmol es eena krank, dan feelt eena sikj nich frintlich. Dan es et noch een jratra Kaumf. Oba Leew es frintlich. Wan eena krank es, dan denkjt eena dolla aun sikj selfst. Mie deit veleicht de Kopp wee, ooda de Buck wee, ooda ekj feel mie bloos gaunz un goa nich soo aus wan ekj Energie hab. Un dan es daut väl schwanda to leewen. Oba wan wie werkjlich met Gottes Leew aunjefelt sent, dan leew wie ons selfst un trachten no, daut wie woaren kjennen jesunt sennen, daut wie frintlich kjennen sennen. Wan frintliche Leew, daut es eene aunnämende Leew. Wan ekj no de Oabeit go un miene Mechanics doa, dee dee schaufen aun een Dinkj, wan dee dan mau emma Help fält, ekj kaun wua biefoten un, ooda see froagen mie: "Corny, west du mie halpen?" Waut saj ekj? "Oh, nu fält die aul Help?" Ooda saj ekj: "Jo, secha well ekj die halpen." Dan go doa han un halp äa. Daut Jefeel von de Leew, daut frintliche Jefeel von de Leew, daut trakjt Menschen. Daut brinjt Menschen dichta bie Gott. Wan eena fa Gott läwen deit, dan haft eena Leew. Daut, Gott un Leew jeit nich to unjascheeden. Doa es kjeen Wajch von dee to unjascheeden. Aulsoo, wan eena fa Gott läwen deit, wan eena Gott en sikj haft, dan haft eena de Leew en sikj. Un daut mott von buten rut dachen. Oba soo aus ekj aul ea jesajcht hab, jieda Dinkj hia opp de Ieed, waut doa wieet es to haben, daut mott eena fa feiten. Daut kjemt nich omsonst. Hauss, dee kjemt omsonst. Weedoag kjemt omsonst. Aul dee Dinja, waut vom Fient sent, dee komen omsonst. Dee komen bloos groot soo, oba daut, waut von Gott es, daut kjemt nich omsonst. Gott es Leew. Un dee, waut doa en Leew wonen, sent en Gott un Gott blift en an. Eene frintliche Leew, doa mott eena aule Dach met sikj schaufen. Doa mott eena aule Dach aun eewen. Dän Boom mott eena aule Dach, dee mott to rajchte Tiet Wota haben, dee mott to rajchte Tiet Fertilizer haben, dee mott jefläacht, dee mott de schlajchte Asta rutjenomen, om daut dee goode Frucht kaun droagen. Soo es onse frintliche Leew, daut wie to aundre Menschen frintlich sent. Un wan wie de frintliche Leew haben, dan sent wie daut un dan haben wie boolt sea väl Frind. Wan en dise Welt sent soo väl Menschen, waut doa, mau rajcht waut sikj Christen nanen, dee sent de Kjoakjen unjadon, dee horchen gaunz waut no de Kjoakj. Jieda Sindach setten dee en de Kjoakj. Dee kunnen gaunz krank sennen, dee wudden doano en de Kjoakj setten. Aule Tiet, dee doonen aules waut see kjennen, om äare Kjoakj unjadon sennen. Oba dee sent nich frintlich. Dee eifren, oba dee sent nich frintlich. Un dan, soone Menschen sent en onse Kjoakjen väl, oba nich bloos en de Kjoakjen, en de Welt. Doa sent väl Menschen waut nich frintlich sent. Un eene frintliche Leew, daut trakjt Menschen noda no Gott.